على إمام. أذان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, Allah Teala bizler Ahmediler olarak Allah Teala bizleri bu çağın imamını kabul etmemizi nasip etti. Eğer bir Ahmedi bu nokta üzerinde düşünürse bütün hayatı boyunca kendi şükrünü Allah Teala'ya belirse bile bunu yapması mümkün olmayacaktır. Bugünün Müslümanları dünyada 2 milyon civarında oldukları söylenir. Bütün onların önünde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği haberler vardır. 14. asırda Mehdi ve Mesih gelecektir. Belli karanlık dönemden sonra. İslamiyet'in canlanma dönemi başlayacaktır ve bu tecelli gerçekleşmiş ve bu şartlar gerçekleştirmiştir. Bunlardan en önemlisi güneş ve ay tutulmaları belirli günlerde Ramazan ayında gerçekleşmiş ve bu öyle bir alamettir ki göklerin ve yerin yaratılışından bu yana bu alametler hiçbir zaman daha önce gerçekleşmemişti. Böyle olunca Allah Teala tarafından gönderilen ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e aşık olan bana Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem inanılmasını istemişti. Ve aharina minhum lemma yelhakû bihim ayeti kerimesinde Allah Teala bu yöne dikkatleri çekerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Arap olmayanlar arasında bu kişiyi araştırın demişti. Ve eğer buzlar üzerinde diziniz üzerinde sürünseniz bile giderek ona selamımı iletin demişti. Müslümanlara Allah Teala doğru yolda olmalarını istemiş ve bunun içinde devamlı olarak dua etmelerini istemiş ve bunun talimatını vermiştir. Buna rağmen belki %5 veya 7 oranında kişi dünyanın bu halkı inanmıştır
की दुआ Esas itibariyle bütün Müslümanlar ihtinas sıratel müstakim duasını günde defalarca söylemelerine rağmen yine söylediğim gibi diyor huzur, Kur'an-ı Kerim'de की पेशगोइयाँ और önceden verilen haberler olsun, पेशगोइयाँ Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği haberler de vardır. Fakat Müslümanların çoğunluğu जो ज़माने का इमाम çağın imamı olan bu imama और मैं सिर्फ मानने से इनकारी inanmamışlar ve onu reddetmişlerdir. शिद्दत से जोर Hatta bilakis onu reddetmek için ellerinden geldiği gayreti sarf etmektedirler. Allah-u Teala मुस्लिमों बल्कि Müslüman olmayan, doğru düşünen, hatta ateist olanlar, Allah-u Teala'ya inanmayanları, हदायत अता फरमा रहा है onlara Allah-u Teala gerçeğe doğru hidayet vererek takva yoluna getirmektedir. Hidayet yoluna getirmektedir onları. Ve her yıl cemaatte, Ahmediye cemaatinde binlerce, yüzlerce, binlerce kişi onların arasından binlerce kişi gelerek cemaate katılmaktadırlar. बदकिस्मती से Ne yazık ki diyor huzur, नाम नेहाद bu sözde मुफाद परस्त bencil molla efendiler, din adamlarını takip eden Müslümanlar, kendilerini Müslüman olarak addedenler, दुश्मनी की इंतहा की onlar öylesine aşırılığa gitmişlerdir ki bu çağın imamına itiraz etmekte öylesine ileriye gitmişlerdir ki Allah Teala onlara akıl versin, hidayet versin. Bu sözde ulema हाल पहुंचे हुए हैं öyle bir duruma gelmişlerdir ki görünüşte belki इस्लाह का जरिया उनके लिए सब बंद हो चुका onların hidayeti için artık hiçbir yol yoktur. Her şey sona ermiş gibi görülmektedir. Masum olanlar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşık olanları bunları takip etmektedirler. Bu mollaları takip etmektedirler. Allah Teala onlara hidayet versin ki onlar İmam Mehdi'yi tanısınlar. से कर रहे हैं İmam Mehdi'ye bu çağda itiraz edenler bazı yerlerde bu öylesine aşırı dereceye ulaşmışlardır ki onlar kendilerini düzeltmeleri ve gelecek olan hayatlarını da reforme etmeleri gerekir. İhtinas sıratel müstakim duası काश da मुसलमानों की के दिल की आवाज़ बन keşke bu Müslümanların kalbinden gelen gerçek bir dua olmalıdır. Bütün Müslüman ümmeti böylece Allah-u Teala'nın nimetine nail olanlardan olsalar keşke. और इनको भी इज्जत और Bu insanlar, दुनिया देखने वाली dünyanın insanları bu insanları asaletle ve saygı ile onları görmelidirler. Bir yerde ihtinas sıratel müstakim açıklamasını yaparak Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle der. Kur'an-ı Kerim तमद्दुन के लिए ये ताकीद फरमाई है medeni olan insanlara verildiği gibi यही ताकीद orada रूहानी talimatları kralların ve इसी की तरफ इशारा है idarecilerin talimatlarını takip etmeniz gerektiği söylenmektedir ve bu nedenle Allah Teala İhtilas sıratel müstakim sıratel lezine alemte aleyhim ayetini öğretmiştir. Bu nedenle düşünmeniz gerekir. İnsanlar, insanoğlu veya hayvan gibi मगर नहीं कह सकते hayvan olarak Allah Teala'nın hidayetini hemen alamazlar. Ancak onların hidayeti için talimatlar vermiştir Allah Teala. Bu duayı öğretmiştir ve नेमत manevi olarak nimetler, onlara inen nimetleri कि ता हम उनकी पैरवी takip etmek için doğru yola gitmeleri bu ayeti kerimede zikredilmiştir. Onlar zamanın imamını kabul etmelidir. İmamın zamanın tarifi nedir? Bunun tarifi yapılmış ve bu peygamberdir. होते हैं Hem peygamberdir hem de दुनिया की हिदायत के लिए मामूर फरमाए İnsanoğlunun hidayeti için Allah Teala tarafından tayin edilmiş insandır. Bu çağda söylediğim gibi Kur'an-ı Kerim'den ve
Kur'an-ı Kerim'in verdiği habere göre İmam-ı Zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığı olan vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam ve Mehdi olup जो इस ज़माने bu में çağın imamıdır. अल्लाह ताला की तरफ से O ये इनाम लेकर मबूस में bu çağın nimetlerini almış ve onun için gönderilmiştir. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि Bu nimetler के फैज़ से Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla sonsuzluğa kadar alınacaktır. Bu verilen söze göre devam edecektir ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla devam etmektedir. इस्लाम के साथ जुड़कर ही Bu ancak vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e olan bağlılıkla elde edilebilir. आज से 1400 साल 14 asır önce जो नेमत जारी हुई o zaman başlayan nimetler ये आपके सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने खूब फैज़ पाया orada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri çok istifade etmişler ve onlar daima bizler acaba nasıl olur da अपने ईमानों में ताजगी पैदा करें kendi imanımızı en yüce seviyeye götürebiliriz diye तो वे bunun üzerinde durmuşlar ve devamlı ihtinas sıratel müstakim duası onların dudaklarındaydı. तो हर लफ्ज़ Onlar namazlarını kıldıklarında her sözde, her kelimelerinde onların kalplerinden bu güzel kelimeler çıkardı. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से Ve onlar öyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilişki kurmuşlardı ki bunların hiçbir tarifi eşi olamaz. Allah Teala onlara öyle nimetlendirmişti ki onlara radıyallahu anhum yani Allah Teala onlardan memnun olmuştu. O isimler verilmişti. Bu nimetleri elde etmek ve hidayette kök salmak için सिरात मुस्तकीम पर ayrıca हमेशा चलते चले जाने के लिए हमने bu doğru yolda devamlı olarak ilerlemek ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarını takip etmek için और o çağın imamına ve Mesih'ine inandık bizler. Bu çağın imamına inandık, Mehdi'ye inandık. Bu durumda onunla öylesine bir ilişkimiz vardır ki bu daima bizlere Allah Teala'nın lütuflarına nail olmamıza nasip etmeli ve biat ettiğimiz anda biz söz verdik ki bu bağ ilişkilerimizde daima diğer her türlü ilişkiden daha üstün tutacağız diye söz verdik. Biatın 10 talimatında da yazıldığı gibi ये कि इस आजिज से यानी हज़रत bu vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam अपने olan ilişkimiz de tamamen kardeşlik ilişkisinde Allah Teala'nın rızası için olacak ve ona tamamen bağlı olarak itaat edeceğiz ve मर्ग कायम रहेगा bunu ta ölümümüze kadar devam ettireceğiz diye bu kardeşlik ilişkilerimiz öyle olacaktır ki, öyle yüce seviyede olacaktır ki bunun örneği hiçbir dünyevi ilişkinin hiçbir bölümünde şeklinde görünmeyecektir. बैठ करके हम ये नहीं समझ सकते Biz dua etmekle सिरातुल मुस्तकीम की दुआ कबूल होगी Allah Teala bizim ihtinas sıratel müstakim duamızı kabul etmiştir. अल्लाह ताला ने हमारे बुजुर्गों की Allah Teala bu duayı bizim büyüklerimizden kabul etmiş ve biz onların ailelerinden doğduk. Bu duaların kabulü vasıtasıyla biz onların ailelerinden doğduk ve Allah Teala bizleri तौफीक अता फरमा दी çağın imamına inandırmamız yeterli değildir. हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के Bizler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem talimatına göre मुताबिक इस इमाम को जब मान लिया है bu çağın imamına inandığımızda आगे कदम भी बढ़ाने होंगे हमें bizler bu yönde daha fazla ileriye adım atmamız gerekir. Hatta daha öncesinden daha fazla ilerlememiz gerekir ki तो जो bu ihtinas sıratel müstakim duasına daha fazla dikkat etmeliyiz. Çünkü bu tamamen itaat sözü, iyi meselelerde itaat etmeyi sözü हमेशा कायम रखें ile bizleri Allah Teala daima buna bağlı kalmamızı nasip etmiş ve devamlı olarak da bu doğru yolda sırat-ı müstakimde ilerlememizi nasip etmiştir. Bizler Kur'an'ın talimatlarına इल्ला व अंतुम मुस्लिमून uyanlardanız वरना
bizler ancak tamamen itaat edenler olarak can vermeliyiz. Kur'an-ı Kerim'in talimatına uymaktayız. İnsanoğlu olarak bir Allah Teala'nın lütfu üzerinde olmazsa kendi nimetiyle, kendi gayretiyle hiçbir şekilde insanoğlu tamamen bağlılık ve itaati gösteremez. Allah Teala'nın nimetlerini almak için Allah Teala'ya yönelmelidir kişi. Bu amaçla Allah Teala bizlere daima bunun farkına vararak bu duayı öğretmiştir ve her namazda esas itibariyle her namazın rekatında bizlere talimat vererek bizler bu duayı daima gözlerimizin önünde bulundurmamız gerekir. Allah Teala'dır ancak hidayeti veren Allah'tır. Kendinizi analize ederek Allah Teala'nın takvasını kalbimizde hissederek bizler devamlı olarak bu duayı doğru yolda olma duasını söylemeliyiz. Aksi halde bu olmaksızın kişinin bir kişiyle, bir varlıkla ilişki kurması mümkün değildir. Bu başka bir böyle bir bağlılık başka bir ilişkide görülemez. Bu öyle bir ilişki olmalıdır ki Allah Teala ile olan ilişki ancak onun nimeti olmaksızın yani itaat ancak Allah Teala'nın yardımıyla olabilir. Onun için bu yardımı Allah Teala'dan hidayeti ve yardımı itaat etme yardımını isteyiniz. Zamanın imamına yaptığımız biatın tamamen şartlarına yerine getirmek için gerçek olarak ihtina sıratel müstakimin anlamını anlamamız gerekir ve bunun üzerinde derinlemesine ve acı ile bizler bu duayı yaparak Allah Teala'ya boyun eğmeliyiz. Bu çağın imamını kabul etmek yeterli değildir. Biz sadece ona inandık, onun elinden biat ettik demek yeterdir demek doğru değildir. Ondan sonra o sisteme yani vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in kurduğu sisteme bağlı kalmamız gerekir. Bununla ilgili olarak açıklamada El-Vasiyet adlı kitabında açıklamada bulunmuş ve açıkça bu hilafet sistemidir diye açıklamıştır. Vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e inanan ve ondan sonra bu ondan sonra gelen ikinci tecelliyi inkar eden veya onun itaat her şeye iyilikte olan iyilikle her şeye itaat edeceğim diye verdiği sözde gevşeklik davranan ve ayrıca efendi ve köle ilişkisini bozan ve bu nimetlerden uzak kalan yani ona bağlı olmanın nimetinden kendisini ayrı tutmak demektir. Bunların örneği bizim önümüzdedir. Onlar biatlarının şartlarını yerine getirmezler. Belki vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in elinden biat etmişlerdir veya bu iddiada bulmuşlardır ama onlar vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in mesajını anlamamışlardır. Cemaate bazı yeni gelenler, onların kendi bencil amaçları vardır, egoları vardır yeni gelenlerin. Onlar tam olarak hilafet nizamını aynı sistemin bir parçası olarak anlayamamışlardır. Çünkü Allah Teala onu vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem vasıtasıyla bu çağda kurmuştur. Bizler gerçekten çok şanslıyız. Özellikle vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'i kabul ettikten sonra kardeşlik ve hilafetle kardeşlik ve bağlılık ilişkilerini kurmuşlardır. Bir Ahmedi için bu
İhtinas sırat-ı müstakimin yüce bir seviyesi değildir. Söylediğim gibi insanın kendisini analize etmesi gerekir. सिरातुल मुस्तकीम की दुआ İhtinas sırat-ı müstakim duası bütün daima ileriye gitmenin bir devamıdır. हिदायत की राह Ve kişi daima doğru yolu aramayı bulmalıdır. Devamlı aramak için çaba sarf etmelidir. İşte gerçek olan müminin durumu budur. मदारिज पर नहीं है Maneviyatın yüksek seviyesine शैतान से लड़ाई है sahip olmayanlar şeytanla daima mücadele içindedirler. लाने के Esas itibariyle onlar belki çok salih amel işlemişlerdir ama şeytan daima onları yanlışa saptırmaya çalışmaktadırlar. Onlar vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e inanmalarına rağmen, onların hilafet müessesesiyle iyi yakın ilişkileri olmalarına rağmen, mali fedakarlıklarda bulunmalarına rağmen ve और वकार cemaat faaliyetlerine katılmalarına, vakarı amel yapmalarına rağmen जो मिलकर खुद अपने मुंह से कहते bazı insanlar हैं कि नमाजों में सुस्त bana ve itiraf etmektedirler ki namazlarında gevşeklik göstermektedirler. Bu namaz insanoğlunun yaratılışının amacıdır. Eğer onlar burada gevşeklik gösteriyorlarsa bu zayıflık onları başka meselelerde de gevşekliğe götürecektir. Bazı insanlar vardır, onlar birçok आदम की पढ़ते हैं salih amel işlerler, namaz kılarlar ama evlerinde, aile hayatlarında, hanımlarına सलूक में अच्छे olan muamelelerinde hiç de iyi değillerdir. ये भी हिदायत की राह Bu da öyle bir şeydir ki इहदिना सिरातुल मुस्तकीम doğru yoldan ayrılmak gibidir. İhtilas sırat-ı müstakim demelerine rağmen bütün talimatlara onlar uymamaktadırlar. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği gibi aranızdan en iyiniz kendi hanımına en iyi davranandır की रास्ते तलाश der. करने वाले İşte हर hidayet yolunu arayanlar daima सामने रखकर küçücük bir örneği bile göz önünde tutmaları gerekir. Sevgi ile, saygı ile müminler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğini edinmelidirler ve ellerinden geldiği kadar o yolu takip etmeye çalışmalıdırlar. और उसका रसूल Ve onlar Allah Teala'nın ve Peygamberinin bizi takip etmemizi istediği yolu takip etmeleri gerekir. İhtinas sırat-ı müstakim duasında उसके पेश bizler हमारे पेश नजर वो टारगेट हो bu hedefi göz önümüzde tutmamız gerekir. Bu asil örnekte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bu örneği vermiştir, göstermiştir. से फैज पाने वाले सहाबा ने O da हमारे सामने रखकर मुनम अलैहि लोगों Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri tarafından münmen aleyhim, yani bu nimetler onlara da verilmiş. Hatta bu çağda da açıklandığı gibi vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in davranışlarından ve sözlerinden açıklanan bütün bu örnekler bizleri karanlıklardan aydınlığa çıkartır. जिनके जरिए से सहाबा Bunlar vasıtasıyla vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri इनकलाब पैदा de करके kendi hayatlarında büyük değişiklikler ortaya koymuşlardır. आला रूहानी Ve onlar yüce manevi seviyelere ve makamlara ulaşmışlardır. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem सहाबा को अपने अहल से अपने घर वालों onlara çok nezaketle ailelerine iyi davranmalarını istemişti. Bir keresinde bir sahabe Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e ये बयान किया gelmiş ve benim hanımım अपने मैके में इतना अरसा kendi ailesine gitmekte. किया उसे कभी मैके Ben şimdi artık onun kendi ailesine gitmesine izin vermeyeceğim. Anne ve babasına gitmesine izin vermeyeceğim dedi. तकलीफ हुई Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca çok incildi ve yüzü kıpkırmızı oldu ve कि हमारी मजलिस git bizim bu toplantımızdan uzaklaş dedi ona. गंदा कर रहे हैं Çünkü bizim bu toplantılarımızı siz bozmaktasınız, bu toplantılarımızın tadını bozmaktasınız dedi ve उन्होंने माफिया o çok sert kelimeler kullandı ve o kişi özür diledi. Kendi वो भी वहाँ बैठे हुए başka bir kişi daha oturuyordu orada ve ayağa kalktı ve hemen pazara giderek बाजार जाकर कुछ चीजें भी दी गई
hanımı için birçok hediyeler aldı और ve जाकर उसके साथ onu bütün bunları hanımına verdi ve bütün bunlar sizin için hediyedir ve güzel sözler kullandı. Hanımı hayret etti. Benim bugün eşime ne oldu? Kocama ne oldu? आप कैसा हुआ? Bu onda ne kadar bu değişiklikten nasıl oldu? Size ne oldu bugün diye sordu. कि हज़रत Ve मसीह o da इस्लाम की मजलिस vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in toplantısında bir kişi kendi hanımına olan kötülüğünden bahsetti ve Hazreti Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem तकलीफ और नाराजगी देखकर आया। bütün yüzünden onun hoşnutsuzluğunu gördüm. Allah-u Teala benim geçmiş günahlarımı ve hatalarımı, sana olan hatalarımı affetsin. Sana daima iyi davranacağım dedi. İşte bu değişiklik kişiyi takva yoluna götürür ve bu aile hayatından başlayarak topluma yayılır ve ondan sonra bütün dünyaya yayılır bu iyilikler. और इसी को लेकर आज İşte bunlar ने अहद बैत Allah bir Ahmedi बन रहा है। vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in elinden biat edenler bunlar vasıtasıyla kişi Allah-u Teala'ya yaklaşır. तो हदायत सिर्फ Hidayet sadece या Allah-u Teala tarafından tayin edilene inanmak veya nizama bağlı kalmakla kalmayıp kişinin और उस पर कायम bu talimatlara göre hayatını yoğurması ve işte bu hidayetlere ulaşmak esas hidayettir. İhtinas sıratal müstakim sadece kendi फिर अपने ईमान की insan oğluna olan görevinizi yerine getirmek demek değildir. Ayrıca kendi imanınızın güçlenmesi için de dua etmeniz gerekir. ये दुआ Orada ayrıca insan oğluna olan görevlerinizi de içermektedir. Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in de belirttiği gibi kendi hayatınızın her saniyesinde, her açısında aranızda bazı insanlar vardır ki bazılarını ben bilmekteyim, tanımaktayım. Onlar kendi hanımlarına adaletsizce davranmaktadırlar. Bazılarınızı bilmemekteyim. Onlarla ilgili bilgim yoktur bazılarınızla ilgili. बाहर वो Dışarıdan çok iyi görünmektedirler. Alelade insanların gözünde onlar हिदायत पर कायम है। iyi insanlar olarak düşünürler. Doğru yolda oldukları zannedilir. Fakat aile hayatında onlar शुरू करना hiç de hanımlarına olan davranışlarında muameleleri iyi değildir. Ailelerine iyi davranmak öyle alelade bir şey değildir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem özellikle bunlardan bahsetmiş ve onlardan bahsederek aranızdan en iyiniz hanımlarına iyi davranandır demiştir ve अपने अल से örnek vererek ben hanımlarıma en iyi davrananım aranızda mukayese edilecek olursak. Bu öyle alelade bir şey değildir. की अहमियत बताने के लिए Bunun önemini belirterek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi örneğini ortaya koymuştur. इहदिन सिरातल मुस्तकीम की दुआ İşte ihtinas sıratel müstakim duasını göz önümüzde tutarak bütün işlerimizde, bütün görevlerimizde müminler bu duayı göz önünde bulundurmaları gerekir ki iyiliğin standartları gittikçe devamlı ilerlesin ve ölüm geldiğinde bu ölüm asil bir ölüm olsun. Gerçek mümin çağın imamına inanmış ve böylece बुलंद से बुलंद तर करने की कोशिश salih amellerinin standartlarını ilerleterek yükseltmiş ve devamlı bu işlerle meşgul ve bunun içinde daima çok çalışarak Allah Teala'ya dua etmiş ve bu doğru yolda beni gösterdiğin bu doğru yolda ayaklarım daima ilerleyerek yüceleyim diye dua etmektedir ve daima takvada ilerleyeyim diye dua eder. Takvada ilerleyen kişiler Allah Teala'nın gazabından korkarlar. खुदा ताला का खौफ पैदा हो जाए Kalbinde Allah Teala'nın korkusu olan kişiler daima ellerinden geldiği kadar कुल इबाद की अदायगी में Allah Teala'ya ve insan oğluna olan görevlerini yerine getirmek için ellerinden geldiği kadar çalışmaktadırlar, çalışırlar. कायम रहने की दुआ करता है
Allah Teala'ya खिदमत दीन की ख्वाहिश sırat-ı müstakimde ilerlemek için dua edenler तो दीन करने वाला हो dine hizmet etmekte bağlı olarak ख्वाहिश में पड़ता है kendi arzularını वो अमल bu amaç için और वो onlardan vazgeçer ve bu amaca ulaşmak için जो इस अमल की तरफ her attığı adımda उसकी bu खुदा ने हिदायत फरमाई है Allah Teala'nın ve peygamberinin talimatıyla bu yöne doğru adımlarını atar. नहीं बनना चाहिए Bu nedenle müminler kendi hayallerine göre, tahminlerine göre kendilerini जो अपने çok dindar olarak düşünenler ve sanki yüce pozisyona elde etmişler diye düşünürler ve sanki devamlı bir statüleri olduğunu düşünürler veya öyle çok emniyetli olduğunu düşündükleri bir statülerinin olduğunu düşünenler ne zaman bu çeşit düşüncelere sahip olurlarsa, ne kadar समझो कि रूहानी लिहाज से वो मारा गया dindar olurlarsa olsunlar, और शैतान के शिकंजे में आ गया din olarak tahrip olmuşlar ve şeytanın pençesine yakalanmışlardır. Daima kendinizi analize ediniz ve अगली मंजिल की ondan तरफ sonra एक doğru yola doğru ilerlemek जिसने gerçek müminin davranışı olmalıdır. पा लिया Amacına katıldığını, amacına kazandığını ve cemaate hizmet etmekle बात को mutlu olduğunu düşünen ve cemaate olan hizmetinde, ibadetinde kendisini yeterli olarak düşünen ve insanoğluna olan काम पर पहुंचा sorumluluktan yüz çeviren, belli bir seviyeye ulaşmış olsa bile sonunda bütün bunlardan sonra artık kazandığı makamları bile kaybeder bu düşüncesinden dolayı. आज के İşte लिए gerçek bir mümin bugün yaptığı iyilikleri görmekle kalmayıp daima sonucuna bakmalı ve daima duasında da sonucunun daima iyi olması için dua etmelidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den başka hiç kimsenin bu kadar manevi gücü yoktu. Hiçbir şekilde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in का कातिब वही या आजकल ज़माने में ve होना चाहिए सेक्रेटरी modern çağda not alan sekreterler gibi tayin edilenler गुरबत का मुकाम öylesine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yakınlaşmıştı ki bu वही लिखने के लिए bütün vahiylerin sözlerini yazan kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu çağırırdı her zaman. Bu pozisyon, bu makam कि आपको उस पर एतमाद göstermekteydi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona güvenmekteydi. Ve दूसरे मुसलमानों की नज़र में भी diğer Müslümanların gözünde Abdullah bin Ubey कातिब वही का मुकाम katib-i vahiy yani vahiyleri yazardı. वही लिखता है Aynı duygulara katılmıştı çünkü vahiyleri yazmaktaydı. Onun sonu sonra ne oldu? O tökezlendi ve o makamdan yere düştü, atıldı. Aynen vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem zamanında belli insanlar vardı ve onlar kendi sevgilerinde, saygılarında ilerlemişlerdi. Fakat talihsizlik इनको ठोकर ile onlar düştüler bu seviyeden आपके अशतरीन मुखालफिन ve onlar आप çok गंदे और घटिया vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam'ın düşmanı haline geldiler ve çok kötü हर रोज iddialarda bulundular ve her gün onu kritik etmeye başladılar Mesih aleyhissalatü vesselam. Onların sonu çok kötü oldu. Onun içindir ki ihtinas sıratal müstakim duası çok önemlidir. Bunun üzerinde düşününüz ve bunu devamlı okuyunuz. Vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam bir yerde insanoğlunun hayatının amacı गरज सिरात मुस्तकीम पर चलना doğru yolu takip etmek ve bu doğru yolu istemektir der. जिनको इन अल्फाज में बयान किया गया Bu sözlerle ihtinas sıratal müstakim sıratel lezine enamta aleyhim sözlerinde belirtilmiştir. Ey Allah'ım bizlere doğru yolu göster. उन लोगों की Yani तेरा इनाम करो senin nimetlerinin indiklerine yoluna bizi ilet. Her namazda, her rekatta insanlar bu dua ile Allah-u Teala'ya yalvarmaktadırlar. Bu dua öylesine devamlı edilmesinden dolayı önemi ortaya konmuştur. हमारी जमात याद रखे
Cemaatimiz daima bunu hatırlamalıdır ki bu öyle sade bir şey değildir. Bu sözler sadece papağan gibi söylenmesi için öğretilmemiştir. Bilakis bu dua kişinin dindar ve takva sahibi olması için ortaya konulmuş bir yoldur. Bu aynen bir çekicilikle insanın aklında bulundurulması gerekir. Ve bu dualar vasıtasıyla der Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem, sizler Allah Teala'ya olan ve insanoğluna olan görevlerinizi yerine getireceksiniz ve dua vasıtasıyla insanoğluna verilen becerilerle onların hakkını vereceksinizler. Kısacası Allah Teala'nın nimetlerine erişenler, en mükemmellikleri başaranlar ve Allah Teala'nın sırat-ı lezine en'amte aleyhim sözlerinde bütün bunları başarmak bütün insanların amacı olmalıdır. Bizim cemaatimizin özellikle üyeleri özellikle bu duaya önem vermelidirler. Çünkü Allah Teala bu sorumluluğu ortaya koymuş ve bunun amacı da öyle bir cemaat ortaya koymalıdır ki bu aynen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yarattığı bir cemaat gibi olmalıdır. Bu ahir zamanda bu cemaatte büyüklük verilerek Kur'an-ı Kerim'in ve İslam'ın büyüklüğü ortaya konulmalı ve hiç şüphesiz bu büyük bir onur olmakla kalmayıp sadece büyük bir sorumluluk da. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve Kur'an-ı Kerim'in büyüklüğüne her Ahmedi şahit olmalıdır ki her Ahmedi bu yolda Kur'an-ı Kerim'in ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliğine şahit olarak ancak ne zaman buna şahit olabilir? Devamlı olarak bu duayı okuyarak bu yolda ilerlemesiyle olabilir ve bu yüce takva sahibi insanların seviyesine ancak bu şekilde dua ederek ilerleyebilir. Kur'an-ı Kerim'in her talimatını kendi hayatının bir parçası haline getirerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil örneğini de kendine edinmek için ve bu yüce seviyelere erişmek için çok çalışmamız gerekir. Bu gayretleri ortaya koyduğumuzda esas itibariyle bizler işte gerçek İhtina sıratel müstakimin anlamını anlayacağız ve böylece bu vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişinin amacını anlamış olacağız. Ayrıca Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in belirttiği gibi eğer sadece papağan gibi belli kelimeler dua olarak okunursa papağandan farklı olmayacaktır. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde bizlere tavsiyede bulunarak Allah Teala ile olan ilişkilerimizde eğer herhangi bir temiz olmayan bir iş olursa aynı şey Allah Teala tarafından bize gösterecektir. Yani bir zayıflık veya kötülük varsa Allah Teala ile olan ilişkilerimizde Allah Teala bunu çok iyi anlayacaktır ve sizin onu kandıracağınızı zannediyorsanız veya onu kandıracağınızdan dolayı bundan hiçbir mükafatını alamayacaksınız. Allah Teala her şeyi bilmektedir. Fakat tertemiz kalbiyle Allah Teala'ya gelenler ve hiçbir burada fark olmadığını görünce Allah Teala da onlara hiçbir farklılık göstermeyecektir. Bu insanların kalbi ayna gibi olacaktır ve orada her şeyi göreceksinizdir. Gerçek yol her türlü kötülüklerden ayrı kalarak Allah Teala'dan bütün günahlar için af dilemeli ve bütün muamelelerinde tertemiz olmalı ve yaptığınız biatla ilgili olarak hesaba çekileceksiniz. İşte kişi burada kendisini analize etmesi çok önemlidir. Milyonlarca insan vardır. Onlar dua etmektedirler. Fakat bunu aynen bir papağan gibi yapmaktadırlar.
namazdan sonra kötülüğe dalarlar namaz bittikten sonra ve onlar daima buna dikkatlerini çevirirler. Bunlardan bazıları kötü cemaate karşı kötü kelimeler kullanırlar ve konuşmalarında pis kelimeler kullanırlar ve kendi aralarındaki karışıklığa takılırlar. Bu dua bize öğretilen dua bu mudur? Tabii ki değildir. Önümüzde takva yolları vardır. Takva yolu vardır önümüzde ve bu yollar इंसान बनाने वाली थी। orada bizleri insan oğlu yapar. Düşmanların hayvan yolunu bırakarak bizi insan yolu yapar. Bunları tekrar ederek Allah-u Teala'ya yakın insanlar olarak और किस्सा कहानी के रंग में नहीं। Allah-u Teala'nın insanları yapar bizi. Bunlar böyle peri masalları değillerdir. उन्होंने हमारे सामने हमें Bu örnekler bizim önümüzdedir ve की तरफ तवज्जो bunun दिलाई। için bizler bu talimatlara uymalıyız. इस ज़माने İşte bunlar bizim हमारे से बैत की bizden Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in bizden aldığı biatlar bunlar içindir. कुरानी तालीम Bu duyguları kalbimizde tutarak Kur'an-ı Kerim'in talimatlarına uyarak bizler esas itibariyle bu वरना biat yoluna bağlı kalmalıyız. Aksi halde biz sadece İhtinas Sıratel Müstakim diyerek milyonlarca kere bunu tekrar ederek कि कोशिश bu gayret और रूह esas itibariyle kalbimizin derinliklerinden gelmelidir. Ve bu sözler, samimi sözlerle kişi Allah Teala'ya dua ettiğinde takva yolu gösterilsin ve takva yolunda doğru yolda ilerlesin diye dua ettiğinde işte bu kişiye Allah Teala yakınlık verecektir. Aksi halde vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in dediği gibi bundan hesaba çekeceksiniz. Sizin iddianız farklı, davranışlarınız farklı ise bunun hesabını vereceksiniz. Her seferinde और नेक नियत शर्त dua ve gayret ve iyi niyet, samimi niyet gereklidir. Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem Allah Teala ve lezine लनाहदयन्नहुम cehane सुबुलना lehdiyennehu sübülena bizim yolumuzda gayret sarf edenlere biz yolumuzu göstereceğizler. İşte bu sözdür, verdiği sözdür. Diğer taraftan bu dua, ihtinas sıratel müstakim duası vardır. Bu nedenle kişi daima bunu gözünün önünde tutmalıdır. Ve namaz esnasında kişi derinden büyük bir arzu ile bağlılıkla dua etmelidir. Ve kişi işte bu nimet verilenler arasında olsunlar diye dua etmelidirler. İlerleyenler arasında, hikmet verilenler arasında olsunlar diye dua etmelidirler. Yoksa bu dünyadan एक लिहाज से körü körüne gidenlerin yolundan değil. Bir yerde insanoğlu Allah Teala insanoğluna Allah Teala'nın मान लिया mesajını ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajını anlamayı ve Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul etmeyi bize nasip etmiştir. Bu yollar daima açıktır bize ve bu adımlar ilerleme yolunda olmalıdır. Cemaate katıldıktan sonra büyük bir değişiklikler olmalıdır insanoğlunda da. Bu görülmelidir. Herkes tarafından fark edilmelidir. फितरत की नजर से न देखें Herhangi bir talimatı küçük olarak kabul etmeyiniz. Bilakis her talimata saygı göstererek bunu uygulayınız. Kuran-ı Kerim'de yüzlerce, binlerce talimat vardır. Burada bütün bunlara uymak için gayret sarf etmek gerekir. Bu kişinin insanoğlunun kendi kendine analize etmesi ve एहसास है bu duyguda olmak herkesin yapacağı iştir. Kendinizi analize ediniz. Vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in de belirttiği gibi kalpler esas itibariyle kişinin aynasıdır. Eğer bu ayna tertemiz ise kendi yüzünüzü görürsünüz. Kendi kalbinizin durumunu görürsünüz. Böyle olunca işte gerçek olan şeyi görürsünüz ve orada hiçbir kişiyi kritik etmezsiniz ve bilakis kişiyi kendini reforme etmek için kendine yönelir ve ihtinas sıratel müstakimi tam olarak anlayarak bunu devamlı olarak yerine getirmeye çalışır. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem
कि ये अंदरूनी जायज़े Bu के लिए iç analiz etmek kişiyi işte बस ये buna जायज़े benim bu değişikliğe ihtiyacım var benim cemaatimde. बताते रहेंगे। Bunlar bizlere जैसा कि जिक्र हुआ है, verdiğimiz sözü hatırlatır ve söylediğim gibi तरक्की के लिए कोशिश gerçek mümin daima मोमिन होने के जो kendi imanında ilerlemek için çaba sarf edendir. Vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in tespit ettiği standartlardan bahsetmek istiyorum. Hazreti Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem किसी के bir पास kişi हकीकी नेकियों का जखीरा नहीं है, tam olarak salih amelleri bir veya iki değil, tamamen उनका जखीरा नहीं है। iyilik ve salih amel yaptığı müddetçe onun hazinesi olmadığı sürece bir mümin, gerçek mümin sayılamaz. İşte bu nedenle Allah Teala Fatiha suresinde इहदिन सिरातुल मुस्तकीम की दुआ bizlere İhtinas Sıratel Müstakim duasını öğretmiştir. Kişi जना वगैरह hırsızlıktan, zinadan, kötülüklerden करना ही नेकी न korunmalı ve eğer bunları yapmazsam bu bir iyiliktir demesin. नेकी न जान लो। Bu sadece bir iyilik olarak kabul edilmemelidir. Bilakis सिरातुल्लज़ीना sıratellezine anemte aleyhim diyerek, yani burada नाम एक अलग शय, nimetler ayrı bir şeydir. उसे हासिल Anne करेगा, ancak siz bunu नेक और साले नहीं। alıncaya kadar खुदा ताला ने ये bu दुआ kişiye samimi bir kişi diyemezsiniz. Allah Teala में दाखिल ना करो bizlere और इस पर बस नहीं किया, बल्कि ये सिखलाया Allah Teala bizlere dua öğretmiş बस सिर्फ ve एक आध नेकी नहीं, Allah Teala'nın nimetlerini alanlar arasında bizleri de katın diye dua etmiştir. Dua öğretmiştir. Bir veya iki iyilik iyilik değildir. Bu iyiliklerin hazinesi olmalıdır sizde. Bu ancak कुरान करीम के आका Allah Teala'ya olan हासिल हो सकता है। sorumlulukları ve insanoğluna olan sorumlulukları ve Kur'an-ı Kerim'in talimatlarını yerine getirerek elde edilir. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem her पाकबाजी dindarlık, asaletin kökü Allah Teala'ya inanmaktır der. जिस कदर इंसान का Siz Allah Teala'ya ne kadar zayıf olarak inanıyorsanız kişi kendi salih amel işlemekte gevşeklik davranır. İmanı güçlü olunca Allah Teala'ya her türlü sıfatıyla beraber inanıldığında işte o zaman çok tuhaf değişiklikler olur insanın davranışlarında. Allah Teala'ya inanan salih amel işlemiyorsa, eğer imanı doğru ise, inancı doğru ise o kişi herhangi bir günah işlemeyecektir. Çünkü o iman tamamen आज़ा को काट देता है। her türlü organlarını kesip atmış olacaktır. O kişiyi günaha iş götürecek bütün şeyleri kesmiş atacaktır. Eğer gözler orada ise, eğer gözler yoksa, eller kesilmişse, bütün cinsel organlar yoksa insan nasıl günah işleyebilir? Aynen kişi bir nefs-i mutmainna, yani tatmin olmuş bir ruha sahip ise o bir kör kişidir. O günahı göremez. O görür ama günahı hiç görmez. Onun gözü alınmıştır ve gözleri, kulakları vardır ama hiç kötü şeyleri dinlemez o. Ve bütün bu kötü şeyleri dinlemez. Kötülüklere bakmaz. Aynen onun gibi bütün cinsel organları vardır ama o hiçbir günah işlemez. O tamamen sanki artık ölü bir kişi gibidir. Ve tamamen Allah Teala'nın talimatı altındadır. Bu olmaksızın Allah Teala bir adım, o Allah Teala'nın bu lütfu olmazsa hiç kişi bu şekilde davranamaz. Bu Allah Teala'ya kesin olarak inanmaktır ve tamamen o kişiye mutmainne takip verilmiştir. İşte her kişinin amacı bu olmalıdır ve bizim cemaatimiz bu çeşit makama ihtiyaç vardır. Gerçek tatmin elde etmek için sizin kendinizin de gerçek mutmainneye sahip olmanız gerekir. Bu nedenle cemaatimizin görevi
kesin olarak Allah Teala'ya inanmaktır. Bu sadece Allah Teala'ya inanmakla kalmayıp bu şartların açıklandığı gibi bu şartlara edinmek gerekir. İşte vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu şartları bizlerde görmek ister. İnşallah Allah Teala kendi hayatımızda ilahi değişiklikler elde ederek bu yüce makamlara ulaşalım ve böylece Allah Teala ile olan ilişkilerimizde ilerleyelim ve hidayet yolunda bizler için nimet olarak verdiği bu takva yollarında şükür ederek daima kendi Allah Teala'nın talimatlarını, bize verdiği talimatları takip edelim ve ayrıca bu nimetleri kendi nesillerimizde de gayretlerimizle, dualarımızla hiçbir zaman gevşeklik göstermeyelim ve bu ülkelerde maddi etkenler çok fazladır ve hiçbir zaman bunlar bizleri iyiliklerden çekip almasın inşallah. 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 Çekip almasın. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر